Здравствуйте, мои друзья и гости моего канала. Хочу вам сегодня показать вот такие новиночки, очень красивые, свадебные для никаха, для невест. Вот, пожалуйста, мои хорошие. Вот такие новиночки, девочки. духтарҷонои меҳрубони ман мехоҳам ҳамин боракома барои шуморо ҳозир нишонтон битим, барои арӯсои меҳрубонмона, барои духтаракомона ҳозир ҳамин борои новинкара нишонтон метиҳам. аввало худоро ҳазорон бор шукрона, парвардигоро ба даргоҳу шукрона ки 2020 сола гузарондем, духтарон ба 2021 сол қадам мондем. парвардигор дар ҳамин 2021 сол худованду парвардигоро барои ҳамаи моҳора ки дар шаҳри ғарибием, дар ватаноем, дар ҷое бошем, бар ҳамаи муъмини мусулмони халқа ба ҳамаи бандаи аллоҳ худованду парвардигоро тани сиҳату саломату умри дарози пурбаракату барории кору кушоиши кору сафари бехатар мубтия парвардигор нигаҳбон му боша. худованду барои худаш бибарма, парвардигоро дар паноҳи худаш бигираму нигаҳбон му боша. ай касалову беморову ай ҳамаи ғаму андӯҳу парвардигору нигаҳбон му боша. худованду парвардигор дар хонаму файзу бараката брезуна парвардигору фарзандакомуна хушбахт куна, хунакомуна парвардигор ҳама вақт пури овози кӯдаку хурсандии кӯдаку ва баракат бошан парвардигору ва тани сиҳат саломат. ана ки 2021 сол ба мақсад сар шид, духтарҷоно. ана ки ман мехоҳам ки барои шуморо ҳамин ай аввали сол ҳамин новинкорро нишон додем. ай аввали бисмиллоҳи раҳмони раҳим карда ай аввали сол ҳамин чизои арӯсиро нишон метем ки барои арӯсакои моро, барои духтарҷонои моро ин ҳамин новинкаҳоро овардем. ина духтарҷоно нигаҳ кунед, ина язнату нишон дода истодааст. ина хеле абаян, абаёи ина нигаҳ кунед, хеле хушрӯакан. нигаҳ кунед ҷонои ман ки боше, ина нигаҳ кунед. ана нигаҳ кунед духтарҷонои ман, ини хеле мераванд. бема ай дур нишонту бутиям. диди ана ки саришти ина духтарҷоно бисма ай аввал бигиримаш барое ки мисолча инҷа мунуш мардакҷон ҳозир мирада я секундак мунуш ман та суратшо бигирам ки ҳозир бо ягон. ана нигаҳ кунед духтаро, ҳамиқа хушрӯан ай пешку ҳамиқа хушрӯан ки охир нета нигаҳ кунед чӣ хел хушрӯакан барои арӯсакора барои никоҳа барои духтарои ина то охира духтаро нигаҳ кунед. ина духтарҷонои ман ки боше чизакои арӯсӣ марҳамат кунед. духтарҷонои ман ки боше, ман иёра барои шумо, ман иҷа худам мефурӯшам шу иёра 3500 дар ҷои худам, барои шуморо 2500 метем. барои подписчикома и дина уже чанд дунаша 4 дунаша фурӯхтам дар ҳамиҷа. ҳамаи расветкоша арӯсак умад қатъи ина киса дора духтаро, диде кисак дора мақсад. ана ки нига цветоша бине, савза бине чӣ хел хушрӯакай. ишам киса дора. ина духтарҷоно диде меган ки то поёна ира о усубарда як борак ман ай медори як борак байш кунам. ина духтаракои ман ки боша, ина нигаҳ ДГБ-3 дроб 1Д. диде духтарҷоно, ба фарорасии соли 2021 табрик мекунам. аки якум рӯзи дуюм рӯзи коримай ман ай ҳамин чизакҳои арӯсӣ сар кардам, ай чизои хурсандӣ хушбахтӣ овардан сар кардам. ина бардови свеча бинед духтаро чӣ хел хушрӯа. киса доранд, ҳамашу киса доранд. ина духтаро абаяҳанд, рангина китка доранд, диди. ина пиштакошу ира да боло ина иҷа замочик дора духтаро.
Мардак ҷон биям замочек шая кама как нишонте. Ина ҷа хай ми маълума духтаро миҷа замочек дора. Ина диде ай пушт. Ина замочек дора. ҳамун манекен да меқапитиш сад ба хушрутар буд. Ай да чида. Ина ҳа. И хели дора. Ина нигаҳ кунед. Диде чӣ хел хушроин. Ранги накидкай ай болош. Гоне хели цветай. Ҳамира я борам тахуйка, ҳам тавишка. Ина ҳама да хубам тави дехони. Местем бо ёра да манекен пӯшонда ва ина. Ай ҳама да хуб ина дехони. Ана. Пуштаб гардон мардак ҷон. Здравствуйте. Пуштаб гардон. Ина нигаҳ кунед чӣ хел хушрӯ мерава. Иҷаш трапеция, не таб қапуҷдаша. Исанаш трапеция. Диде духтарҷоно. Исанаш пуштакаш замочкай. Ма ка ҳолиам ёд нагирифтам рости гап ҳами сёмка кунирав, ха шумо мефаҳме хитон. Ина нигаҳ кунед. Бо суратош агар буфорату суратоша дар болои духтарак мепартам. Ина киса доран диде? Ай. Ина диде. Ина бо киса доран. Диде духтарҷоно. Ана ки иҷа кашолишка ҳамаша я борга сурат чиш кунама. Нишон шудтим чанд расветка дора. Нигаҳ кунед савз дора. Дар ростишка да мардайҷон. Я бор ай дури гирам шо тамом ростишка. Ана каза. Ина нигаҳ кунед бе. Ина духтарҷонои ма ки боша. Ина киртакҳои апатна. چیزی که معقول توی زنگ بزنه همین دو روز که من نتونستم دخترجانا را بخشیشی 1000 بار بخشیش کمک نیمی آدما را جواب داده تونستم نیمی آدما را جواب داده نتونستم انا کیار مردک جان ایسا بگیده با او کرتورا نشون شو بتیم تسکی هازی با وای میشوم نتونستم جواب داده دخترجانای ما بخشیش ما هم امروز نصیب انشالله روز دیگه بعد همینجا مونش هم طرف تک شما بعد سالی نو سودا خوشرو شید پیش سال نو ماشاءالله هزاران بار شکرانه پروردگار سودا خوشرو شید بعد سالی نو هم سودا سازای صد اگه خداوند همین خیلی برای سال با فیض و برکت میشوه با این نگاه کنید دخترجانای ما که باشه این کار دیده این خیلی خشروی هستن که یک ایلو عجایبات این نگاه کنید دخترو کساش نشون که مردک جان همش یا کیسه دارن یا نریت که هن این چی ترپیسه امتا هویشکه ترپیسه نشون که کیسه دارن این ها نگاه کنید چی دارن این طرف شد این میتره شبکش این نگاه کنید ترپیسه شدیده دخترو چقدر خشروه ای همون دفعه مرده که خدام شوخی میکنم میگه که هر گپ میگوی تو دا کامرا آخه چخل نمیگوی شوخی میگوی آخه میگوی کی را باید گپ گوی ایرا نگوی اینا نگاه کنید دختر جانا هویش که مردک جان ندیستو تا هوی که انا اینا هویش کن تا بینم نشم تا هویش که و تلفنی بیچاره ما از زنگ زنی را به یه جور رسیده است اینا نگاه کنی هم میتونیش که ای را بپوشه قطعی وایش تسمش هم میتونی که وای انا که اوس بیزده مردک جمعه ای را هویش نشون شدیم دیده دختر رو چقدر خشروان اینا ای پیش تا پایانه اینا بستش اینا مردک جمعه اینا بفوراتو راستیگه به تسمش هم خشروه بیا همی تسمش هم ده همی جمعونم به تسمش عجایب بوده رنگ کرتای توجیکی های دخترو نگاه کنه اینا دخترو رنگ کرتای توجیکی هم سیاهش هسته اینا هم وایش هم بیجیوش بینیو یکشون با این цвети малина داره سفید داره روزوی داره با داره کبود داره همه расцветкош داره دختر جانا اکا مودا دینا روستیگا размерош دخترو 42 44 46 48 50 2500 روبل دختر جانای ما که باش ما ایرو 3500 دیجا میفروشم راستیگا برای подписчикома ما ایرا این نگاه کنید چه خوش 2500 دخترو 2500 размеро то 50 داره نه بقچو آسان قهد خشروا کنو خیره بینه راستی گب هم میفورد رنگ کرتای توجیکیش میپوشی
киса дора, тканиш нарядка ҳай, тканиш бени вол бо ягон хоҳараки ма занг зада эсас вол мега ки и апай ма вообще телефона намебардора. Баъд на трапецияша бинед духтарҷоно, трапецияша диде ай миён поён кушодай ранги худмо намефора ҳамтари одамо меган бисёр мақсад ки чи ина наишам ҳами хелай нерам ҳуй када ҳамуҷа ай миён поён кушодакай киса дорам ина ана я борига ҳамиёра сёмка кунам айдури баъд дига хай бас мега бисёр наган ки бисёри баъд нишон метия ҳами я борак да дастат ҳамура биги мардаҷон сиёша ҳака дига таваккалеш касе ки чизе мега ба худо акма ҳами киртакоман мефорду маъқул ҳастан качествашу хушрӯяи духтаро маъқулум ки ҳастан баъд дига таърифшу мекунам ба таъриф ҳами арзан охи духтарҷонаи ман нигаҳ кунед чӣ хел хушрӯака остинакоша бинед ва чӣ хелира таъриф намекунӣ ҳам хушрӯакан тамом монашака мардакҷон монашака ина пиштакаш ҳо ина тугмача дора ай манда ҳами состарай ва худо бовар кунӣ ҳами савдо мекуна мардакам савдо мекуна рости гап духтаро айманда кашолишка айманда ҳами хушрӯ савдо мекуна ман ҳами фақат дар ковукови бор дар ковукови мақсад ҳами ис медавам ус медавам ина ёрам бине чиқа хушрӯан ҳастан ё ина гахкини духтаро иё ҳама вақт ҳастанд ҳамаи расветкош ҳастанд арӯсӣ бо духтарҷонаи ман ки боша як чизига нишонту метим баъд бо насиб боша бо мондагиша пуга ина нигаҳ куне ина ёра диде ё палтои ту патиёран озбеса ина хеле ку анҳа ана ина нигаҳ куне духтаро и кач ира бине палто ҳай палтои ту патиёра 2500 мефурӯшумаш не ки барои шумора 2000 ғавсиира диде инҳа нигаҳ куне духтаро час май секундочку подожди ладно ина нигаҳ куне пуштакша нишонте ина иҷа трапецияй исныш трапецияй капюшон дора ғавсиша би капюшона ғавсиша диде духтаро палтои та патайёрай гуфти гапзан ира пӯшиди палто дар кор нест капюшон дора ина вайеш расветкаша иҷа муниш ина цветоша бине ина ҷон ина духтарҷонои ман нигаҳ куне ба қадш дроз ина нигаҳ кунед духтаро ҳами ғавсан ки и палтои таи ёран вазминан ғавсан нигаҳ кунед диде пашмша диде хеле чияй качестваша диде духтарои ҷон ина ман инам ё ҳастанд иё 2000 бовар кунед ки дина ҳама фурӯхтем шо ҳамёра ҳами бисёр занако тӯйдор омадан гирифтан ба қидошуна ака намедонӣ ози қидадорӣ хуш ба қадре гуфти аввалам ба қадр буда не ки оз бо бисёртар бо гуфти одамо нетари ба қидошуна гирифтан дина бисёри бад фурӯхтем шо ҳамёра хайна духтарҷонои ма ки боши и ҳамо чиёман хебети катажоман ҳамаш ҳастанд ина расветкошу ҳастанд амтаамтай садистаки нишон шубди тамом ина мардакҷон амтамтамта бироршу цветошва не ами ята ябора нишон шубди тамом бас ба пуга ягон чизга бад мебур амтамта ҳо ана нигаҳ кунеҷано инамта ятаи бироршу инаҳа ҳо ана цветоша бинан тамом ана камакаки инамё ҳамаш ҳастанд хебет катажо духтаро беҳад хушрон ё турецкиян духтаро ё вай нестанд тамом басша ё дутаи дигаш ӯзбекистон мондагия тамом ваёш ҳамаш чиям ина киртаком ҳастанд 1000 сумӣ и кирто 1000 сумиян духтаро ина размерош то 54 56 58 ҳастанд 1000 сумӣ хай ман ҳами рости гап ҳамёра нишон додани ту будам ана ки тамом мардакҷон ака и сатракора диде олбе и сатрако ҳастанд духтаро озбесна я бураки гаҳмёра хушрӯ нишонтим как всегда ҳами ина бардови цвет ина духтаро
اینم یا عروسی برای نکاح برای عروسا مقصد اینه تخشوان 2500 ما اینجا 3500 میفروشم دخترها 2500 برای شما را ده هیچ جا نیست خیلی نرخ دختر جانم به حق شروع بعدا برای نکاح اینه کیسه دارن نکیتکا دارن نکیتکاشو چسبیدگی نکیسهاشو با چیزی که نفهمیدیم باید زنگ زنیم انا که با ایرا اسویرده ملک جان سطرام هم هستن دخترها سطرای به نهایت خشنوان بسیارن مقصد اولی با نصیب باشه انشاءالله اینا نگاه کنه یارا بینه دخترها با نصیب باشه انشاءالله سطرا 15 هم چسلا ده با میوین نگاه کنه چه خشنوان کن اینا دختر جانم که باشه اینا هم هستن اینا خیلی دختر جانای ما که باشین همه یا هستن مرحمت بیاین من زنگ میزنه رویت میکنم رزمیرو یا میروان ای 42 44 46 48 48 50 52 دوانیم هزاری رسویتکاش ازم با رسویتکای سیاه هم داره دخترها اما سیاه دینه ده دانه آخرون شا فروختم این همیا هستن نگاه کنید تونیکا چوم اصلا خیلی دگه 23 دراب یک به دخترها دگه 23 دراب یک به مرحمت انا هازیمش موده اینا دختر جانایی ما که باشه دگه 23 دراب یک به این همینجا برای همین دختر جانای ما که باشه